Oke, baik, kita kembali berjumpa bersama Sangalla TV pada frekuensi 771 MHz. Sekali mengudara, 2-3 hari menghilang. Kita sudah berada di Rante, Rante Tundung, dan kita akan mengikuti ibadah ma'pasonggo'. Oke, sudah ada dokter. Semua sudah hadir. Sumber penghiburan, Raja hidupku, baik di bumi, baik di sorga, siapa bandingmu? Yesus Tuhan, dan orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang Selanjutnya, kami tidak mau, saudara-saudara, bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Ini kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan. Kita yang hidup, yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-kali tidak akan mengetahui mereka yang telah meninggal. Kita akan respon dengan Kidung Jemaat 445, Harap akan Tuhan. Harap akan Tuhan, hai jiwaku. Dia perlindungan dalam susahmu. Jangan resah, tabah penolongmu. massambayang. Puang tallu sambua kaboro', nene' kaboro', Puang Olivia Pone Tangkelembang, indekan tarampak sundung Buntu Datu. Belanna mipasitaranak kamarampasan te mai mintu' ossoranna, mipasitaranak kamasakkian te mai mintu' mimi' ma'kandaurena, mipasitaranak te mai kameloan, naurungan innangkaran te mai kara'tasan kada misa' lan tangnga-tangnga pa'rapuan, kumua la dipasundunnimo alukna te indo' kaboro' nene' kaboro' tu mangka mipa'kamasean, mangka untannun kameloan, mangka untannun kapatonganan, napomala'bi' sangammi mendadi karongkosan lako te mai mintu' mimi' kandaurena. Iamora bannangna to, o Puang, kirampo tukku menomba di olomi inde te tarampak kamasussan, belanna nangkamori misa-misanna kirannuan, la mendadi pa'pakatana pa'pamatoto'. Umbai naden te mai mintu' tau ma'tangnga' kumua bisa dipangngewan te mai eanan, bisa disattuan te mai pangka', bisa disattuan te mai kao'koran, bisa disattuan te mai salaka, apa sitongan-tonganna, ianna landi'mi allo kamaparrisan, inang misa'ri la kinii mentuara, kumua kamu manna tu Puangna penaangki sia Puangna batang kaleki. Iamora to la mangaku kumba'kan ma'sossoran rengnge' di olomi, ianna dellen te mai penaangki, lan penaanna te mai to ma'rapu, tang keangga', tang naangga' te mai kamenomban, kamu la umpagarri'ikan. Belanna kipatongan kumua, ianna tae' mipagarri'ikan, la mendadi misa' tang madatu, tang mala'bi' te mai katuoangki di olomi. Pagarri'i te mai salaki, o Puang. Pagarri'i te mai tangnga'ki. Pagarri'i te mai penggaurangki, ke nenne'kan todo tinting te mai sukaran alukmi. Iamoto la mendadi pa'pakilala, na la kiparandanganni te kamenombangki unnannungan kadammi lan mai sura' madatu. Denno upa' na te kadammi mendadi peada', peta'tan, pa'pakatana, pa'pakilala, umpatarru'i te mai katuoan, sangapapa mikamasean lako kami simisa'-misa'. Ma'kada-kadamokomi lan kuasa Penaa Masallo', belanna sakka' sadiamokan la ma'perangi. Lan Kristus kimetamba mati' kalemi, o Ambe' do suruga. Amin. Kejadian pasal 15 ayat 7 sampai 18. Kejadian 15 ayat 7 sampai 18, firman Tuhan. Ma'kadami tu Puang lako kalena nakua, Akumo tu Puang, mangka ussolangko sun lan mai Ur tondok to Kasdim, la umbengko te padang iate la musiosso'i. Ma'kadami tu Abram nakua, O Puang, Puangku, apara tu la ma'din kunii untandai kumua iate padang la kusiosso'i? Ma'kadami Puang lako kalena, Alanna' misa' sapi birang tu 3 taun dadinna, sia misa' bembe' birang tu 3 taun dadinna, sia misa' domba laki tu 3 taun dadinna, sia bu'ku misa' na burung misa'. Nabaami tu mintu'na to, apa narambai Abram. Iatonna lambunmo allo, ta'kala mamma'mi tu Abram. Natarru'. Ma'kadami Puang lako Abram, La muissan tongan-tongan kumua iatu bati'mu la torro mempoe to lan tondok tang napatondok, sia la napokaunan to ma'tondok sia la napakario-rio 400 taunna. Apa iatu bangsa umpokaunanni la Kupaolai salunna, namangka to la tassu'mi umbai ianan sanda makamban. La sule marampa'ko santondok to dolomu, sia iapi iammu dipatama batu dilobang kelellenganna siamoko. Iatu bati' ma'patang papa'mu la sule inde te, belanna tae'pa nasundun langngan lolokna tu kakadakeanna to Amori. Ta'kala iatonna lambunmo allo sia malillinmo dio mai, denmi tu misa' dapo' merambu, sia misa' sulo ma'lana-lana urruak tangnga mintu' pasampan. Allo ia dukamoto anna basse kada tu Puang sola Abram, nakua, Kubenmo bati'mu tu padang iate, angge dio mai lu Mesir landa' lako salu kapua, iamotu salu Efrat. Amin. Bati'na Puang Olivia Pune Tangke Padang sola Martin Lomo Bangnga Padang. Tantu biasa mamirangi tu dikua rambu, rambu solok, rambu tuka'. Bisa dipokada kumua rambu itu menjadi sesuatu yang menarik dalam masyarakat Toraja. Bahkan dalam penelusuran sederhana, manusia Toraja dapat disebut sebagai manusia rambu, manusia asak. Ianna merambu siapa, ko tuo siapa to. Saba' ianna tae'mo namerambu ko dikuamo banua tang merambu. Rambu menjadi penanda orang Toraja masih hidup atau sudah mati. Iamoto ianna den male ma'sanga banua, apa dipokada dolo ke bu'tuki lako banuanna tau? Manasu raka? Rambu kita tu dipekutanan. Ini sama dengan biasa napekutanan anak Gen Z milenial, adakah? Rambu tu dipekutanan. Ka den tau ungkuai kumua, apa ia nasanga tinde Toraya napa'nasu ia napekutanan dolo ke bu'tui. Takua ia to kollong-kollongan. Tae'ra. Karena memang kita dihidupi di ria atau ada dalam dua kata tadi, rambu solok ba'tu rambu tuka'. Jadi tau male bertamu tangnga bongi, mangkamo te to siampu banua kumande ianna banua dolo-dolo, kan ia kira-kira te banuanna Puang Olivia sola balinna, ta'pa nasusi bang pennanu te, ianna banua dolo-dolo biasa dikua dibuat dari bambu, kamacca. Ia tinde to ratunna, tinde to rampo, te tompu banua. Tang diapa ko namangkami kumande, disobangmi male mamma'. Ia tonna sementara mamma' tinde to ratunna sola tinde tompu banua, korrokmi tinde to ratu, to rampo. Iatu korrokna pertama biasa ri. Pambai 5-10 menit korrokna, iatu korrokna berubah menjadi lapar. Lapar. Nakuami tu mbe' piana tinde tompu banua, tang dia tu to ratunta? Nakuami tu benena, na tae'mo apa lo' dapo'. Nakuami korrokna tinde to rampo, telur. Telur, oh, den siapa tallo' jong sullu'. Tapi nakuamo benena, tae'mo kayu do palanduan. Nakuami tu korrokna, pagar. Pagar milik. Dipasakkaranmi tinde telur, mangka to ditundan tabe', milikkomi, belanna tang diakomi, kumandekomi. Sementara kumande to, nakua bangmi tu muanena, parokkoi, Pak, parokkoi, parokkoi, saba' tang diakomi. Iatonna parokkoi, parokkoi, parokkoi. Pissan nakua parokkoi, parokkoi, mate lampu. Pas mate lampu, bendan benena male mbisikki tu muanena, nakua, mukua parokkoi, parokkoi, na tae'mo apa jong. Mangka manna nabisikki susi to dukku lampu, ha, tania muanena tu nabisikki, to ratunna. Ini bukan tanda bahwa saya juga sudah lapar. Natoliomi mamma' to tinde to ratunna, natoliomi korrok, tapi iatu korrokna transpor. Betapa pentingnya rambu. Dipomana' dio mai to dolota tu dua rambu. Aluk rambu solo', na aluk rambu tuka'. Pakeranganmo totemo, a'pa'mo tu rambunna Toraya, rambu tuka', rambu solo', rambu dapo', na rambu tole'. Umbanna rambu tu paling mesaki ulu te? Rambu tole' dari empat rambu. Kemungkinan rambu tole' masaki ulunna torroan indo', pala'bi masaki ulunna muane ke tang mattole'. Aku to na mattole' duka na apa iapi ku mattole' ke denni rokok paling enak di dunia. Rokok paling enak di dunia itu rokok gratis. Iamo mammi'na tole' to. Nakua riki anu tu muane ke dikuanni kumua daomi kurang-kurangi tu mattole', nakuami, merambu mati, tang merambu mati juga. Lebih baik merambu sebelum tama banua tang merambu. Iatu mattole' kan beberapa jenis ya. Ada perokok yang bawa rokok dan korek, itu perokok biasa. Jadi anna den to mattole' nabawa rokok, bawa koreknya, perokok biasa. Pa'den duka itu tau hanya bawa korek, tidak bawa rokok. Ah, itu Sumitro. Suka minta rokok. Tapi ada juga orang yang tidak bawa korek, tidak bawa rokok, ah, itu perokok klasik. Apakah rambu bagi orang Toraja sekadar rambu? Ah, iamo te tu lenni umpelalanni, la'bi paraka lako bati'na Puang Olivia Pune Tangke Padang. Pelalanni te le. Apakah rambu te dipogau' lan te tarampak sundung Buntu Datu sekadar rambu? Bacaan kita menunjukkan bahwa rambu tu mitanan lan pirang-pirang allo inde te tarampak. Rambu itu sebenarnya adalah sebuah ikatan perjanjian. Misa' bassemi lako indo'mi, misa' bassemi lako nene' to dolomi, misa' bassemi lako to mendadiammi. Tu rambu la ditanan inde te. Konteks janji Allah kepada Abraham. Tuhan yang memulai ikatan perjanjian dengan Abraham. Dimulai dengan seekor lembu betina, kambing betina, domba jantan, burung tekukur, dan anak burung merpati. Seluruh korban-korban itu adalah den basse antara Tuhan dan Abraham. Mengapa harus ada korban? Karena perjanjian itu harus didasari dengan darah. Dara tu parandanganna basse lan pa'basanta, rara duka tu naparandanganni matumbari mialukki tu indo' nene'mi mikaboro'i. Iakenna tae' tu ikatan dara dengan Ne' Puang Olivia Pune bang Tangke Padang, na la dennora lan tanan rambu, tapi karena ada ikatan dara, iamo bassemi to mitananni tu rambu. Itu kan sama dengan relasi iman kita kepada Kristus. Diikat dengan darah Kristus. Iate bati'na Puang Olivia pengkilalai le kumua, den tu bisa dikua mantan suami, mantan istri. Tapi tae' na bisa dikua kumua mantan indo'ku, mantan ambe'ku, mantan anakku, matumbai, saba' den rarata sikaloli, sipori tu rarata dio. Tae' na bisa ngkoi kumua mantan indo'ku tu, tae' na bisa, saba' diporara rarana, dipobuku-bukunna, diposanga-sanganna. Itulah juga yang menjadi dasar iman Kristen kumua siporiki' kita rara Puang Yesu, kita diikat dengan darah Kristus. Iamoto na tae' na den bisa dipasisara Kristus. Karena dipasiporiki' rara, tae' na den dipasipori ianan, tae' na den dipasipori kao'koran, tae' na den dipasipori salaka, tae' na den dipasipori pangka' sia senga'-senga'na. Iatu karampoanta inde te tarampak iante, belanna dipasiporiki' rara. Ianta la dipasipori re ianan, na buda inan senga' la nindaka' ianan. Tapi matumbari na den rampo, belanna siporiki' lan rara makamban. Iamoto na mentolino tu Puang Yesu, dikua na dipasiporiki' rarana. Lan manna ia kasaranian to, Puang mpasipori rarana sola iate mai tau nala'bak. Kapatonganan manna lako Kristus tu diikat dengan darah. Dalam tradisi Perjanjian Lama, kata yang digunakan untuk janji disebut berit. Berit itu jika dilakukan, ada yang namanya karat. Jadi, yang tantanan basse, basse itu harus diikat dengan karat potong. Jadi, yang ku berjanji sama seseorang, diambillah seekor lembu, hewan atau apa saja, dipotong dua. Kenapa dia dipotong dua? Bagian A, bagian B berhadap-hadapan. Lalu yang ku mengikat janji, saya berjanji, maka saya harus melewati antara dua potongan hewan yang dipotong tadi. Kuolai tu alla'na, kumua minda-minda ke umpassakkai tu apa, umpessalai tu apa mangka dibasse, iatu nasibta, iatu katuoanta, la susi tinde patuoan mangka dibagi dua. Iamoto battuananna na matumbari na iate mai tedong sia bai ke denni lindo susinna te, dipatei, dikorbankan. Matumbai na dikorbankan, mendadi penanda kumua sitonganna raraku ri la to'do, pas sudah digantikan oleh tedong dan bai. Dalam rangka apa? Menunjukkan empati, menunjukkan kesehatian, menunjukkan kekerabatan yang tidak bisa dipisahkan. Minda-minda ki umpessakkai tu rara mangka dipato'do, lan te tarampak la dipato'do, kita to tu la natula tu apa mangka dibasse. Pengkilalai to keluarga. Siapa-siapa yang ingkar janji, nasibnya akan sama seperti hewan yang dipotong sebagai ikatan perjanjian. Iamo la mendadi pa'pakilala lako mintu' to ma'rapu kumua, dipasipori rara te mai mintu' pekaalukan. Iate mai tedong mipasakka', iate mai bai mipasakka', iate mai mintu'na mipasakka', dipasipori rara te mai mintu' pekaalukan. Minda-mindaki' tu lu untombangi te pekaalukan, ko kita to tu la natula te mai rara mangka dipato'do inde tarampak. Kan nenne'-nenne' ki aka tang mengkilala kumua apa madatu iate mai pekaalukan. Nenne'-nenne' disanga kumua kabiasan bangri te mai manuk tedong sia bai. Biasamo tang dipasipoinan inanna. Biasa kukuan tuna ete, iate mai kamu keluarga tu massalialang do. Pemaranga-ranga ri te mai lindo parang alangmi. Mipatoppo' do tu manuk londong. Pemaranga-ranga ri te mai ba'ba alangmi. Mipadio tu tanduk tedong. Matumba ri napatoppo'i nene' to dolomi, indo' ambe'mi, to mendadiammi, tu manuk dipatoppo' do lu to pa'bare allo, iatu ulu tedong dipatoppo' dio to ba'ba alang. Belanna napamala'bi' ia nene' to dolota tu manuk sia tedong sia bai. Dipamadatu ia. Pa nabudamo ia tu tau tae' ia napamadatu tu tedong sia bai, nakuami, kita te Toraya, umba dikua Toraya na tae' na dipamala'bi' te mai tedong sia manuk, na napamadatu ia nene' to dolota, tiro bangmi do to alang. Dipatoppo' do lindo para, dipatoppo' do pa'bare allo, dipadadi ba'ba alang tu ulu tedong. Pabuda ia tu tau nasanga ia kumua biasa bangri tu tedong sia bai. Mipake mealuk tu rarana tedong sia rarana bai. Iammi tengkai kaloi tu rara tedong sia rara bai tu mangka mipatibollo. Ko kita to tu la natula, te mai apa mangka dibasse. Saba' apa mipemalaran te tedong sia bai. Ke dipatito'doi rarana lan te pekaalukan. Mengapa kita datang hari ini? Karena kita punya ikatan darah. Ikatan darah itu yang mau dipersaksikan melalui kegiatan ma'pasonglo' hari ini. Kan iatu la mipokada tu kamu bati'na Puang Olivia Pone Tangnge Padang, Tangke Lembang. Iatu la mipokada na dipasonglo' ra te nene'ta, dipasonglo' te indo'mi, dipasonglo' te sinu'mi. Iatu la mipokadan te mai tondok kumua la mipessa'bian lako mintu' tau sia lako mintu' tikolau kumua to misa' rarakan te indo'ki, to misa' rarakan te nene'ki, to misa' rarakan te siulu'ki, tae' ki bisa sisarak. Bisaraka dipasisarak tu kaleki? Bisa. Tapi iatu raraki tae' na la bisa sisarak nene'ki, indo'ki, siulu'ki. Kan ia garonto'na ma'pasonglo' to. Dipasonglo' te nene'ta, dipasonglo' te indo'ta kumua, misa' rarana' tinde tau, kuporara tu rarana, kupobuku tu bukunna, kuposanga tu sanganna. Bisa na' sisarak batang kaleku saba' la dipatarro marampa'mo ia tu batang rabukunna, pa tae' kubisa sisarak tu rarana. Kan ia la mipokada to na dipasonglo' te tomatuanta. Ia la mipessa'bian lako tikulau to. Iamo na ditare' dako' te mai kain sia pasiara. Itu kan sebuah tradisi yang diwariskan dari kisah laki padada. Male undaka' tang mate. Dikompokadai ampona Puang Tamboro Langi' didi' laki padada. Iatu ambe'na dikua Puang Sandaboro, na iatu indo'na Puang Ao' Gading. Dua massiunu' tinde laki padada, pamate tu siunu'na disanga Puang Mate Malolle, Puang Mate Mangura. Male mindaka' tang mate, mpake tedong, tedong bulan, bungkang sia masapi. Rampo lako tondok Goa, merrampian, nadadi tu anakna, biasa dikua Pattala Bantan, Pattala Bunga, Pattala Merang, malute dikua Somba ri Goa, Payung ri Luwu, Manggau ri Bone, Matasak di Toraja. Pada akhirnya ternyata kalau kita belajar kisah itu, kisah ini bisa dibattonanni susite. Ia pale' tu disanga tang mate tu nadaka' laki padada, battonanna kumua membati'ki'. Den anakta, den turunanta tu disanga tang mate. Matumbai. Saba' iatu naporara anakta rarana. Iatu napobuku anakta bukunta. iatu naposanga anakta sanganta. Oh, ternyata nasadari la kipadada kumua, ia pale' tu kudaka' tang mate, battuananna tae' kukua tang mate, tapi ianna membati'na', den tau umpatarru' raraku, den tau umpatarru' bukungku, den tau umpatarru' sangangku. Tang matena' to, saba' den tarru' tu raraku, napobati', naporara, napomana' te mai mintu' mimi' kandorena. Iamoto ianna den susinna te mintu' sanga nene' diossoran sia ditila', tae' kutandai ke inde Lembang Buntu Datu apa rasanganna. Supaya iatu sanganna te mai nene'ta tae' na ta'dilen. Iamoto na disiossoi. Itu yang disebut tang mate. Karena den tau umporara tu rarata, den tau umpobuku bukunta, den tau umposanga sanganta. Disangamiki' ito tang mate, ke dipelalani tu kisah la kipadada. Iamo nama'pasonglo' te allo. Iatu la dipokada, la napokada bati'na te Puang Olivia kumua inde nasangsiakan tu umporara rarana indo'ki, bukunna indo'ki, sanganna indo'ki, la tarru' tu rarana indo'ki, iamo na dipasonglo'. Iamo ianna den mane sitammu tau, masese tae' na den sitammu. Iatu dipekutanan pertama, piramo tu pia, piramo tu anak, tae' na dikua piramo oto, banua, bulaan, salaka. Apalagi la dikua piramo bainemu, piramo muanemu, tae' ia to. Tapi ingat, itu tang mate versi la kipadada. Dalam teologi kita, punya anak dan tidak punya anak itu juga anugerah. Menikah itu anugerah, tak menikah itu pun juga anugerah. Nah, biasa kan te mai solata, ianna takua to tae' na menikah, ba'tu iaraka na masesemo mendapo' na tae' bati'na, takua to dikua, sumpu sumandakna sia petampa karropu. Tae'. Dalam teologi kita, menikah tidak menikah itu anugerah. Punya anak dan tidak punya anak itu juga anugerah. Semuanya ada dalam kekekalan bersama Kristus, saba' dipasiporimiki' rara. Iamoto ianna den tau susinna ibu pendeta inde na tae' bangsianna merrampian, biasa moto dipasibanding-banding, o na kawinmo tu adimmu na tae' paiko. Kianakmo tu adimmu na tae' paiko. Kimuanemo tu adimmu na tae' paiko. Pate o tau dikuan ke doloi mate tu adinna, tae' on dikuan tu kakanna. O na matemo tu adimmu mutorro bang paiko. Tae' sio. Darah itu menunjukkan kumua kita te misa' banuariki'. Jadi matumbai na dipellawalang sangamai. Totemo la dipasonglo', saba' iatu la dipessa'bian kamu to ma'rapu lako te mai tiku lao kumua to misa' banuariki' te. Iate banua iate mini misa' banua. Muina denmo tu banuammi jolo inan senga', tapi iari te tu misanga banuanta. Iamoto ianna den dadi dikua bu'tu dio mai tongkonan, ianna den mate dipasuleki' langngan tongkonan. Saba' ia manna te banua iate tu tasanga banuanta. Iatu banuanta jolo Rantepao raka, Ma'kale raka jolo inan senga'. Biasa ia to tae' na mapitti pudukta umpokadai banua. Biasa ia dikua lantang-lantang, barung-barung, iaraka na banua-nua. Ba biasa lamban te. Gara-gara biasaki' ungkuai lantang-lantang, tedong to biasa dikua tedo'-tedo', bai to biasa dikua bai-bai, ba'tu pirampa na benemi mikua bene'-bene'ku. Muaneta dikua bene'-bene', muane-muaneku. Rumah ini menunjukkan bahwa kita berasal dari satu sumber. Itulah yang membuat bahasa Toraja menarik. Keluarga itu, bahasa Torayana dikua umpokadai rapu tallang sangkaponan ao'. Menarik liu toh. Keluarga bagi bahasa Indonesia, ya, ayah, ibu, anak. Tapi bagi orang Toraja itu disanga keluarga rapu tallang sangkaponan ao'. Tiro bangmi tu tallang, parrin ba'tu pattung. Dari akar, tangkai, daun, misa' ia, sikaloli nasang ia tu akarnya, tangkainya, daunnya, selalu satu rumpun, tidak terpisah. Ia disanga keluarga lan bahasa Toraya to. Batangna manna ia berpisah, tapi akarnya, tangkainya, daunnya tidak pernah berpisah, menyatu terus. Iato tu la nakilalai te mai mintu' kamu anak kampona te Puang Olivia Pune Bang Tangke Lembang, la mendadi pa'pakilala kumua to misa'ki'. Misa'ri dinii tassu' banuanta, inan dinai mentiongan, inan la dinii sipassambayangan, inan la dinii sipakilala, inan la dinai te mai tannunni te mai kameloan. Iamoto lako kita to ma'rapu, pasonglo'mi ia te indo'ta, te nene'ta, la mendadi pa'pakilala kumua kamu te taruk mimi'kan dorenakomi, la umpatarru'i te mai kameloan tu mangka mirangi. Mendadimo dandanan sangka' katuoanna te indo'mi sia nene'mi, papendandanan sangka' dukai te mai katuoammi lako to buda. Tangnga'-tangnga'i le. Nannung-nannung mandalan dilan kuasa Penaa Masallo'. Iatu sanganna indo'mi nasangai indo' ambe'na Olivia. Olivia itu pohon zaitun. Pohon zaitun itu pohon pelindung. Iatu ambe'mi kubasa lan sura' disanga Bapak Martin Lomo Banga Padang. Martin itu dari kata Martin, Martinus, sang reformator yang hidup dalam kebenaran firman. Bayangkan te, dadikomi dari orang yang hidup dalam kebenaran firman, dadikomi dari ibu yang menjadi pelindung terus-menerus. Iamo nasangaikomi menjadi nama anak-anak yang tentu punya warisan yang baik. Ia la dipomana' to. Ia la mipomana' tu kapatonganan, saba' napatonganmo Puang Olivia sola ambe' anakna kumua, iate anakku la kupemalaran lako Puang, sebab saya hadir sebagai pelindung dan saya hadir sebagai penjaga kebenaran firman Tuhan. Pomana'i kita to, tu kamu to ma'rapu lako bati'mi, saba' dipomana'mo jo mai indo' ambe'mi, misusimo totemo te. Iatu mana' iato, tae' nalan bokoi to boko, tae' nalan kandei te mai mintu' hama, saba' eanan matontongan to lan rarana Puang Yesu. Napassakekomi Puang, siriakomi kamarampasan. Amin. Ia, mari tu kadanna Puang Matua, mangka tatolo talinga. Lambe' tu nalatani sorong itu tanda pawai matanta. Napakilalaki kadanna Puang Matua, lan mai 2 Korintus pasal 9 ayat 6 sampai 7. Camkanlah ini, orang yang menabur sedikit akan menuai sedikit juga, dan orang yang menabur banyak akan menuai banyak juga. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Kita angkat pujian, Sungguh Indah Kabar Mulia. Sungguh indah kabar mulia, hai percayalah, Yesus Kristus tak berubah selama-lamanya. Darah-Nya tetap menghapus dosa dan cela. Ia hibur yang berduka, puji nama-Nya. Baik kemarin, hari ini, selama-lamanya. berubah, puji nama-Nya. Puji nama-Nya, puji nama-Nya. Yesus Kristus tak berubah. Puji nama-Nya. Ia cari yang berdosa, cari ikau pun. Dan merendahkan hati, serahkan dirimu. Dulu kala Ia sebut orang tercela, kini kita pun disambut, diampuni-Nya. Baik kemarin, hari ini, selama-lamanya. Yesus Kristus tak berubah, puji nama-Nya. Puji nama-Nya, puji nama-Nya. Yesus Kristus tak berubah. Puji nama-Nya. Badai dan gelora laut tunduk pada-Nya. Ini selama-lamanya. Yesus Kristus tak berubah, puji nama-Nya. Puji nama-Nya, puji nama-Nya. Yesus Kristus tak berubah, puji nama-Nya. Puang tallu sangbua bannang, mipebalimo tu pangandona te mai anak kampona indo'ki kaboro'i kumua la nasundunnimo alukna sipetena te mai kipomana' dio mai nene' to doloki. Budamo te mai apa napadadi lan tangnga-tangnga katuoan. Budamo te mai apa natarima sia napa'bengan sitetena te sara' pekalalukan tu lumingka mamarassan. Baina nenne' ranggang tu penanda, baina nenne' mataku', baina nenne' tang sikitanan te mai naparalluinna, apa mamasekomi mbungkaranni lalan. Naurunganni tontongi malaga'-laga' sola nasang. Tontong temponnami tibussanan tama te lino, temponnai ma'dadian bati', temponni nadaranai te mai bati'na, temponni ka'tu angin dipudukna, songlo' tu pa'kamasemi lako kalena, ullendu'i katuoanna kiallo-kiallo. Pa'kamasemi duka tu la mendadi parandanganna te mai kegiatan ma'pasonglo', kumua kipasonglo' lan kameloan, kipasonglo' lan kamasalloran, mendadi kamala'biran di olomi, karongkosan lako mintu' anak kampona, rapu makamban sia kombongan. To'i te mai mintu' to ma'parenta, pamatoto'i te mai mintu' tenaga keamanan, pamatoto'i te mai parengnge', indo' ambe' lan tondok, to mangura, torroan baine, la'bi paraka lako Majelis Gereja Jemaat Sundung. Tu mendadi lentek maringngammi lan tangnga-tangnga sara' pekaalukan nene' kikaboroi. Pamatoto'i sola nasang lan kuasa Penaa Masallo', sisola Badan Pekerja Klasis, Badan Verifikasi Klasis, den naupa' nadipana'ta'i te mai mintu' sara' pekaalukan lan kamasalloran. Tanda kurrean sumanga' mangka kisorongan denno upa' na mendadi pemala' busarungngu' dio olomi. La kipatarru' te mai mintu' sara', o Puang, tontongkomi kulambu tarunokan. Ianna den te mai rapu masussa lan kamalamman batang kale, pamalekei. Ianna den te mai a'gan kamabandaran, tontongkomi umpakatanai. Denno upa' na matoto' te mai kapatonganan. Passakkei to ma'parentaki, passakkei bangsaki Indonesia. Tarima pangandoki, o Puang, belanna te papassambayangki kibaa umpotete sanganna Yesu Kristus, iamotu Puang sia Pela'bak, tu tontong nadaikan massambayang susitu nakua, O Ambe'ki do suruga, kipalakuni pakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami, nadadi tu pa'poraiammi lan te lino susi do suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki, sia da' milorankan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandangkan deata bilituk, belanna kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Di jalanku ku diiring oleh Yesus Tuhanku, apakah yang kurang lagi jika Dia panduku? Di jalanku ku diiring oleh Yesus Tuhanku, apakah yang kurang lagi jika Dia panduku? Diberi damai sorgawi, asal imanku teguh. Suka duka dipakai-Nya untuk kebaikanku. Suka duka dipakai-Nya untuk kebaikanku. Di jalanku yang berliku, dihibur-Nya hatiku. Bila tiba pencobaan, dikuatkan imanku. Jika aku kehausan dan langkahku tak tetap, dari cadas di depanku datang air yang sedap, air yang sedap. Pergilah, jalanilah kehidupanmu dengan tetap bersandar hanya kepada Tuhan saja. Karena itu, arahkanlah hatimu kepada Tuhan. Sinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat, namun kasih Tuhan nyata pada waktu yang tepat. Jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat, namun kasih Tuhan nyata pada waktu yang tepat. Mungkin langit tak terlihat. To ba anu apa? Parangka. Betul. Kota sana halangi to anu lo ni. Acara. Acara me anu sih, Indonesia. Jadi ini kadang ini ya. Gitu. Iya. Cuma apa ini tuh? Bikin ini tuh pemancar ya. Terima kasih Pak Pendeta pelayanannya dalam kesempatan. Sudah kemarin. Ih, tidak ketemu ki di mana? Iya. Pergi di pondok kemarin kan? Tidak ada, Nak. Pina di Porandannamo tu kapenomban pa'pakatana. Kurre den upa' anta masakke marudindin sola nasang. Kegiatan sitarru'na kisorong lako panitia. Apalagi masa musim. Ya, kita oleh rampo randannamo te kapenomban ma'pasolo' lan attu totemo. Na acara sitarru'na kisorongan lako panitia. Kepada panitia kami silakan melanjutkan acara. Terima kasih. Ya. Enggak apa-apa, di belakang nih. Woi, tolong kasih turun. Apa yang botak? Ya. Oke, satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oke, terima kasih. Oke, baik. Ya, mora. Oke, baik ya, demikianlah ibadah ma'pasonglo'. Kita akan cas-cas HP kita. Dan sebentar kita akan keliling kampung. Oke, baik. Terima kasih. Nah, bersama Nompit pada frekuensi 771 MHz yang dipancarkan dari Bumi Sundung Permai. Dan selamat siang. Oke, Mbak.